Иккитэ ыалдьаммын даже кылааспар хаалбытым, тоҕуон тутахпын ыалдьан диэбит курдук. Ол иһин оҕор да хронический гепатит Б диэн диагнозтаах этим. Оттон кэргэммин буоллаҕына 25 сыллаахха хронический В уонна Д диэни сотуллубуттара эмискэ баҕайы. Аха, ол иһин буоллаҕына иккиэн нано бальзам олох испиппит бу иккини уонна буоллаҕына сыл аҥарынан арай битокутун барабыт дии. Диспансер. сыллаахтар буолан арай бар буолбутугар иккиэмтигэр анализтыгар отрицательный көрдөрдө. Ону буолан мин итэҕэйбэтэҕим, потому что бу ыарыыта диэн хаан ыарыыта буоллаҕа дии. Хайдах бүтэн хаалла, оҕону кирдээн аайы били маннык эдии бэтэрээнин курдук тугум эбиллэн иһэр этэ. Хронический гепатит В персистирующий минимэдэ курдук итиэбиллэр. Ора диэн онтон австралийским геном мин ону иннэ диэн дэтэбит. Хай бару мэдэ курдук эбиллэр эбит тыллыырыбыт диибит. Таһаа иэн олох куһаҕан иин диэтилэр. Алтан үрдүк туора-туора диэтилэр. Онтон арай ол буох диэбиттэригэр былырыын итэҕэйбэккэбин дэриэбинэҕэ туттахтара. Те ол иһин сразу центрга бараммын иккиһин биэрбитим. Онтугам эмиэ отрицательно көрдөрдө. Онтон кэргэним диэн отрицательно көрдөрбүтэ. Онтон интеллигенция саҕа хайдах эмит аатын сөбүтэ. Онтон уопсайа ол кэнниттэн бу сыл уже октябрь кэтин туруорбуттара былырыын. Уонна бу сылы быһа мин биэстэ итаналия туттардым. Бу маны спеццентр кэми туттарбыппыт барыта отрицательно көрдөрөр. Онон иккиэммитигэр оннуктаах отрицательный ыламмыт диалог үөрэпит. Уонна була мин бэйэм хамаандабар баар Кос диэн туруорбут курбаһах дьээдьитэ ыарахан матырыйдыы дьээдьэ билигин эмиэ атаҕар турбута, эмиэ бынаанан иһэн. Бэйэбит буола толкуйдаан көрдөххө, осена хаан ырытыгар күүскэ үлэлиир эбит диэн толкуйдаатыбыт. Аха, ыраастыыр эбит. Уонна иккис туохпут буоллаҕына кэргэним тарахай этэ. Онтон буоллаҕына билигин Үөрэ олох иһэбит дьиэнэн уна баттах бүрүнүммүт. Ол аны кэлэн тахна инник кэпсээбиттэригэр олох испэх этэ итэҕэй санаабатаҕым күндү бэйэбитигэр кэлбиттэн өссө үөрэбит. Билим ол тигу суох мүт олохха Аа ону буллаҕына Дириҥ дьоннорго кэллэхпин айнаан тарахайын кытта Кини билбэт буолуо, ыллаҥҥыт иһин иһин дорго чахчы мушта оҥорбут онно баттаҕым үүннэ дии Онуттан бэйэм туохпар бу хонтуруослуктан бу Ленаҕа буоллаҕына былырыын Казахстаҥҥа баран иһэммин индиимдэ Казахстаҥҥа тиийэммин точканан баттатарбын табахпын наһаа эрийдээбит табахпын быраҕан кэспитим. Бу Ленадан регулировкалаабыта. Ол кэнниттэн кыдьык ыйааһыным жестко билиннэ. Ону буллаҕына, бу хотурдаата бу бэйэм бу нэдиэлэ холобура бэйэбэр туох диэммин сыл-сорок туруорунаммын олох сэттэ километрдаах иһиттэн Намҥа эрэ мин үлэлиибин. Скандинавскайынан киэһэ ончу барабын. Ол үһүс күммэр били атаҕым дөлбү ыйааһыннаах сыллаҕым дии. Атаҕым дөлбү иниэн варикоһа бэргээрин утренний тугунан паастыламмын соппуппар. Икки эрэ күн оттум, үчүгэй ааһан хааллым. Ол ыалдьарым уже похвала. Ону дьэ үчүгэй паспорт өссө төгүл астынным һэ. Аны баһаас буолан Питергэ бу Натальябын илдьэ ыллата көтө барарбар сарсыардара миһимэргэ туулан хаалбыт. Ол кэмҥэ олорон кэчин туох туох да испэккэ этин аа туох киһи үчүгэй буола дан наадыйбат илэҥэ хоппаты сылдьар кэмим. Оннук же мейин эргиэр диэбинчэ ыйы быһаҥын Кытайынан баран кэллим хайаатым, онтон Кытайга тиийэммин ыксаан төбөбүн туоха түстүм ыҥыртыга. Хата биһи дьолбутугар онно уочарат игин суох, сыаната чэпчэки, иккитин алтыр эмэҕэ. Бэйэлэрин балыылара баран түстүм, онон эйиэхэ тохтобуох хонуруускуттан диэтилэр кытайдарым. Онтон кэлэн баран дьэ бэт чоҕобун аанабын иһэр эбиппин диэн. Ол уже күн кэлэн баран билиһаттахпына даже телефон көрдөхпүнэ хаҕым наһаа гыннар уол миин барыта эргиэр сүрэҕим өлөхсүйэр этэ. Күн аайы оннук буолбутум. Ол иһин поездка нэһиилэ айаннаан кэлэн баран колпачугунан испитим. Ити туһалык буо туһалаатын диэммин. Ол же киэһэ кыдьы-ходьук мэйим эргиэр тохтоон хаалбыта. Түргэн баайдым. И онно уже мин омуннаах киһи омуннаах 10 күн иһигэр икки маныыбыт этим. Онто вообще таки мэйим Колпачугунан кута-кута бир минигэ хэбэтчи. Күҥҥэ аха үстү түөттэ иһэбин. Ол иһин мин түгэни бүтэрэр буоллаҕым дьэ. А так буолланна дьаҥ иһин киирээри гынна да бу сымаахта олох сылаас ууга туохтаабыт эмиэ да дьаас үүрэн кэбиһэбин. Дьаҥ ылбаппыт даҕаны. Туора чувствоны ыллыбыт даҕаны. Онон бу онтон бизнес эттэхэ бу иннинэ мин бу компанияны көрсөр иннинэ кошелекпар 10 000 хааллаҕына олох дьадаҥы будаһанар этим. Бу иннинэ буоллаҕа дии. Онтон билигин буолла борон кэлэн иһим саныыр. Ой, билигин 100 000 баар буолла уже 100 000-тан намыһаары гынным да ыксыыбын. Бу киһи иҥсэлээҕин көр диэмэ бэйэ бэйэбэр. Аха, уонна буоллаҕына бу компания кэлэн элбэххэ элбэҕи үөрэнним сэ. Бизнес өттүн көрөбүн, уже ити атын туохтар дьоннору үөрэтэллэрин сытан эрэн казахтар инкиэннэри түүннэри киллэринээр оҥороллор прямойдарын ол онно олох постоянно киирэбит дьэ киирэбин онно истэбин аҕай милэ кимиде вот ону иһин дьэ барытын истэбин үөрэтэбин бэйэбэр ыла сатыыбын чиэн эттэхпинэ кинигэ ааҕарбын үрэҕэлдьиибин нууччалыы буоллаҕына тоҕус сыллар оҕолор буолан нууччалыы барьердаахпын малы мои это мин туохтарым предкаларым кылгас үйэлээхтэр диэн нууччалыы мои предки маловековые диэн аҕай быһаас эмиэ Питергэ биир уол тетяҕа кэпсии олороммун тоҕо бу компанияны таллым диэн ону мин ол дьонум кылгас үйэлээхтэр ол иһин үйэбин уһатаарыбын диэрибин толкуйдааммын маловековые осы ол иһин буоллаҕына наар ити сүрэҕэлдьээммин видео түһэрэ Ол онно холобура ити спиловер, спиловер диэн хаһан эмэ кэлэн кэпсээн ааспытым дии. Дьэ билигин ол спиловерым миэхэ наһаа үчүгэй кэлбит. Бу кэтээн көрдүм, массыыналарбар олох хаччыбын барытын хайаан бараммын ылбытым ол иһин биир ыйга төһө түһэрэбит диэбитим дьэ 5-7 тыһыынча түстэ. Ол ата мин тугу да үлэлээбэккэ сылдьабын. Биир да киһини киллэрбэппин. Аһаа, дьэ ол спиловер. Таах ытан эрэн мин харчы түһэрэ. Хамаандам үлэлиир. Аһаа. Наһаа үчүгэй. Уонна буоллаҕына, киһи кырдьык бу үс тугун тутан ис туруккун, уонна бу өйгүн уонна эмоцияҕын тэҥинэн үлэлэттэххинэ, этэргэ дылы хайа баҕар киһи миллионер буолан өссө төгүл бэйэм туохтаатым итэҕэйдим һэ. Даже ты буоллаҕына бу массыыналарбар димарын кэпсээтим дии, массыыналарбар эмиэ итинник же ситуация киирэн таҕыстыбыт. Мин 2 300 000-тээх илиибэр тута сылдьабын. Ону буоллаҕына, киэһэ кэпсэтэрбитигэр буоллаҕына, кэргэним этэр ити массыынаны ыл, 1 300 000-кэ мөлүйүөммүтүгэр туохта ылыахха диир. Атын дьиэ материала дьиэ тутта сылдьабын сэ. Оччотугар буолан кредит диэн өссө киирбэт. Наһаа үчүгэй им бөҕөтө буолла. Дьэ ынырык чимин буолан ис дууһам буолла мин саҥа массыына. Дьэ онно өйбүн кытта ынырык киирсии бардым. Ол онно кыттары охтообуппут. Биһи наһаа хотторор эбиппит өйбүтүгэр. Мечтайбыт, мечтайдыыбыт онно элбэхчи. Эй, чэ бээ, потом. Оны не тоҕон туохтанным диэн понятие киирэр дьэ. Итини олох кыайыахха наада эбит. Мин ол иһин ассыҥытыгар ыла киирдибит. Ону звони гынным бу туохтарбар контора. Мин ыла баран эрэбин бэлэмнээн докумуоммун диэммин кыахпайдык. Кэлбитим миэхэ булларна ол 2020 сыллаах массыынабын оҥорбуттар. Уонна була этэллэр. Эн булааны бэйэһэ кэргэнин этиитигэр хатырах көбөлөспүт курдук этин, ол иһин бу массыынаны ылар диэммит толкуйдаабыттар. Ох, мин аны ол массыына уруна иннинээҕи массыына куту дьүһүннээҕи онтон айка мен ол дьүһүн диэммит. Мин олох өһөспөр да мааны ыламмыт диэммит. Көрөбү курдук хабыс саҥа бу биир ый буолла бүгүн де бу турар массыына. Бүгүн Ирина массыыната. Уонна бу компания киирэммин итэргэ сыыспатаҕым дьиэбин аашдык благостроить наукан тутулар диэн ремоннаан кэбистим Наталья Андреевна бэйэтэ көрөн астынна диэн уонна уоллаанытын итинник олох киһи хаччыланнаан аһа буолар эбит дьэ атын маҕаһыыҥҥа киирэн атылап сыанатын көрбөт кэргэним манна бу синтэр сүүсэһиттэтигэр аҕалбытым дьиэбитин тутабыт албыннаан аҕалбытым уонна ол проба диэн ылбыт киирэн кинэ сюрприз оҥороммун сүрбэһиттэ ылбытына диэммин онту Бэргэһэ, тохобей, оҕонтон дьаҥылан биэрдим мэ, подарок диэн курдук. Уонна итинник скайдаан диэммите толкуйданабын массыынабын. Билигин уже иккис иирем. Мин долгой тройканан киирбитим дьэ. Онтуйум иккис иирем эмиэ Сибуроҕа чугаһаатта. Онтон Дубай диэн Дубай вообще сказка дойдута, сылдьыбыттар бары билэҕит дьэ. Ырай олоҕо. Наһаа үчүгэй компания. Во-первых, этэргэ үлэлээбиппэр бу киирбитим тухары биир даҕаны куһаҕан отзывы истибэтим. Бу олох продукция стопроцентно үлэлиирин биллим. Иккиһинэн буланы киһи вдоволь харчыланар эбит. Мин бэйэм культура үлэһитим. Билигин дьэ как раз саҥа сылга саҥа аатыр диэн эмиэ проегым буолан эрэр. Би дьону кытта дойду билсэбин. Аһаа, бу хаҥа дьон боҕотун билсэн эрэр, эмиэ 25 киһи кэллэ. Буруолу сылдьар бэрэскилэр. Олорбор дьэ билигин аргыйа ырыаларын үөрэтэн, кэпсэтэн, ипсэтэн, поход оҥорон сылдьабын, дьэ уонна бу бизнеспин эмиэ кэпсиэм буоллаҕа диэн. Онон впредь 25 киһи киирэрэ буолуо диэн мечтаем.